Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar murubbiyain, babbaiyain, maa boinain beggín gom asó buli acá gorir. Alhamdulillah, mui gom así. Mui onorar bái Solim Mukalam. Aijja Rohingya LPL channel or mazé añárar de asé fura koumore ekkán hotá hoibolla asé. Toi hotá yián zorurot hísabe añára mazé asé, ar beggínottú zana usá, beggínolla zorurot. Kiyólla hodún báiyain de asé bas kissúr mazé buzi no farer fán lager, hodún hodún zagar hotá fúni de ere uttú bec bák gurupor bútore, Rohingyar WhatsApp or mazé endilla fai giyé de onolla buli de asé onorar muúntu aiccí. Bangladecor babote, Bangladecor siyasotor babote. Añára Rohingya koumolla ziyán asé yiánor mazé onora furusa fúniba buli de asé ummid gorá zar yiánor mazé. Hás gorí de asé Bangladecor zoriya aijja Rohingya koumor zenan masala asé, yián ICC r mazé foóñiccé de. Fact finding mission or report nalai bade yó ICC e de asé Rohingyar case yián loi no faitto. Zodi ki Bangladece sáth no dito, zodi ki Bangladece case yián ICC re no dito. Kiyólla buli hoile Borma hoó de yián de asé ICC r mazé signatory no. Ítara ICC r mazé kanunor mazé sign no goré de tolla. Yar age Bormaye hámica hoó ki de ICC hoó de íba honno, ICC hoó de ki, añárar loi hono masaimbu, añárar loi hono sign no goré. Toi zettót mazé de asé Bangladec hoó de íba ICC r signature, ICC r mazé sign goijjé de ekkán dec. Toi Bangladecor torfóttu de asé Rohingyar case ore luwa giyé de. Aijja zodi ki Bangladec no óito, ICC e Rohingyar case yián loi no faitto. Rohingyar case yián Bangladecor through de asé Rohingyar issue ore loiyóre Bormar uzu saza diya zadde. Direct Bormare de asé dóredde no. Mazottu Bangladecor case loiyóre, Bangladece diyé de case loiyóre za foredde. Toi ei hísabe Bangladec hoó de zomin yián, Bangladecor government, e government or public tara beggúnore añárattú beca beci cúkuriya adai goron sa. Dagottu Cina de India tai bade yó Bangladecor government ore de asé, Bangladecor koumor ore de asé kissú modot de asé India ye di giyé de asé tara azadi time or mazé. Tarfore yó India loi, India ye hono Rohingyare héddur support no goré, Bormar koum loiyóre zettót mazé tarar Bormar loiyóre politically de asé tara alliance hísabe táke, tara hámica de asé Rohingya koumor ore de asé mane tara héddur giya no goré, héddur sinta no goré. Toi tarfore yó de asé Bangladece edugún duniyar international relations ore saiyóre, tarar de asé udún tallukat ore bigara foijjé de asé, udún tallukat bana foijjé de asé, tarattú bout kissú muckilor ókkolore samna goríyóre de asé, world power ókkolore, veto power ókkolore samna goríyóre, tara de asé Rohingyar koumor issue yiánore tara loi giyé muúmikká. Ar tara fúañti fúañti Rohingya koum, 10 lak, 15 lak Rohingya koum endinore de asé zaga diyé táibolla. E tarar far haçi fela forer, tarar mura haçi fela foijjé, toi tarar gas gusala haçi fela foijjé. Aijja onora só Pakistanor mazé 1 billion or uore gas lagaiyé de aijja de asé 6-8 bosóror bútore. Kiyólla dec hoó de yiánor uore gas hoó de yián beca beci zorurot. Gas gusala beca beci zorurot. Ar hás gorí decor border or mazé gas gusala ar de asé doriya beca beci zorurot. Kúla ói no fare, mane kúlla ói no fare. Noóile doriya táa fore, gas gusala táa fore. Toi tarattú gas gusala iín haçi fela forer, tarar minister ókkole, tarar public e uzor der. Tarfore yó ei Rohingya koum ibálla buli tara eddur foijjonto de asé modot gorí giyé. Repatriation or mamalar mazé de asé Bormare sip diyé tui Rohingyare lo buli hoiyóre. Bormaye habos tana diyé, iín Rohingyare bola zori sign gora no ba. Bola zori Rohingyare diyé habos tana, iín Rohingyaye zale zaibo, no zale no zaibo. Montor sip híba diyé de hare Bormare de international community re duniyare case yián loi zaibolla. Ar Rohingyaye borabor de asé yián mazé tiyai faijjé, sign no de, no za. Ar muúmikká aiyóre bade yó de asé, zenan niki ekkán masala asé, hédinna de asé UN e Rohingyare loibolla hoiyé de yián mazé Bangladece añí Rohingya no loiyum hoiyé. Yián Rohingyare faida goijjé de. Tara Rohingyare faida gorédde. No loiyum hoó de kiyólla. Zodi ki tara ói aró Rohingyare aró loiyum hoilé, Bormaye aró zalaibo. Rohingya aró zai faribó yián mazé. Ar duniyaittú ar kes kela babar duniyar mazé kes de asé, tái zaiboi fail uggúa, de asé, giya Hitachi r bútore goilla tái zaiboi. Nokúlibo, meeting emergency no óibo. To tará zeto mane añára noloiyum onkor, zimmadari gán haré deba lagé de? Duniyare zimmadari de féler. International court ókkolore zimmadari de féler. UN ore, ICC re, United Nations Security Council ore, duniyar agagura zat Rohingyar issue loi. Aijja zodi ki hé Bangladesh hán no tákito, añára koum ibá hoçé zaitam, hán no zaitam. Onora só udun udun decor mazé camp bana, camp. Camp hín inor mazé de asé sarí guainot de asé, tará military de féle, force de féle, police de féle, tará kintu nilto no de. Tará de asé department ókkol diyóre de asé, tará inore bon bon gorí raké. Héçe bútore haskabaró goittó no dibo. Haskabaró tarár manúic ókkole license loiyóre ere duan kúliyóre baáttu mal gólaibo de. Ticket loiyóre gólibo, ticket loi nelibo de. Héndilla héndilla camp de asé duniyat. Ar héçe bútore de asé ration zin asé hín gólibo de, ration dibo, ration diyóre neli dibo. Héçe hono haskabar nai, hono haskabar gorí no fare, bana hái fariba, loi fariba, gúm zai fariba, school tuskul kúli dile héçe zai faribo, kintu neli uto no faribo. Doctor hána de héçe bútore. Aijja añára Rohingya koumore Bangladecor zominor mazé nela gola de gorí fare. Udun biyaraimma báiyainde, ba báiyainde, ba Dhaka uta zat, de asé ilaj goríbolla. Neli farer, goli farer, loicumo gorí farer. Udun báiyainde duwa banai farer koumolla. Tora gorí farer, gare mozbut gorí farer, group hísabe táki farer, bout dhoilla ham ókkol gorí farer. Udun manúic Bormat zar, Bormattú aiyér, héndilla gorédde fúne, fúna aiccé. To gota bout kessú ham ókkol de asé ki buli hoile, eri di raikké azadi Rohingya koumore. Héndilla ar hamot sáre dhagottu. Uggúa insanottu diyan theng hámaka zorurot. Dini thengore eri di raikké. Uggúa ICC, UN, Geneva, ekká agagura duri fare fán. Ar uggúa hañsuri fare fán. Murat goli fare, neli fare. Ga mozbut gorí fare. Nizor gare protection dibolla gym gorí fare. Hé dec hánanore ó báiyain. Hé dec hánanore cúkuriya no gorí oro. Onora añárattú ki goron sa? 20 bosór óiye, 30 bosór óiye, udun óde ki hamaiye Bangladec Rohingya loi? Ki hamaiye de, ki hamar de, ki óibo de Rohingya ttu ki asé de gorí? 20-30 bosór hama gorer de. Rohingyare hábar de héçe kula no sano gorer na. 10 lak manúcore onora hísab goró, family la onora zeçé ziyat asó, onora fañs zon nane 10 zon na family zin asó, onorar góror mazé hotiya hossá, horiyan so, dabai hossá, biyaram hossá. Manúic zeto beci óibo, eto biyaram beci óibo. Heto hossá beci óibo, eto hána beci óibo, ítarar sólibolla eto beci óibo. Ítarar de asé safety, infrastructure, ítarar de asé zindegani, ítarar school hossá, ítarar la mastor, ítarar la sólibolla eto dhoilla department ókkol, ítarar la eto dhoilla manúic government or mazé hamola lowa foribo, ede hamola, ede hamola, edugún, tarar de asé gas gusala haçi feler. Edugún in begin gorí fare, tarar eto economically, politically, beca beci dec ókkole samana gora forer, edugún musibot ókkol tarar matar uore loi baade yó. Kessú báiyainde zodi ki de asé tara Rohingyar koumor uore en gorer de, en gorer de, beci bura hotá. Beci bura hotá. Yiánor mazé mui de asé ar fura Rohingya koumore, fura Rohingya koum zedugún niki asó fura duniyar mazé, beginore hoitó som de, héndilla ze báiyain no ho, tarare rukibolla. Cúkuriya hoó de hén de asé hár zonor dilor mazé táa foribo báiyain. Añárar dilor bútore, añárar holofor bútore, añárar zubanor mazé hámica cúkuriya táa foribo. Tarare hámica cúkuriya adai gora foribo. Ze tara añárare ek hotta bát dibo, ze tara añárare táibolla saya dibo, ze tara añárare zomin sára insan, stateless buli hoó de duniyar mazé, citizenship sára, passport sára, añárare de asé, dec ókkole de asé saya der. Udun dec signatory uda no UN or mazé. Tara añárare saya der. Tara añárare táibolla zaga der. Zendilla niki Malaysia, zendilla niki de asé Saudi Arab, zendilla niki Pakistan. Ar zetara añárare resettlement der, zendilla niki Europe ókkolor mazé, oinno oinno dec ókkolor mazé, Australia r mazé, America r mazé, de asé. Añárattú tarare cúkuriya gora foribo. Ar hás gorí Bangladecore, ze Bangladece de asé, 9 October baade dóra, mumikká zaiyóre, refugee loiyóre, mumikká hodom mari, duniyar mazé Rohingyar case ore loiyóre kúli diye. Ar ze hé Bangladec no tákito, añárattú ICC court ola báwa dóna uttó. Hono ICC court no táito añáralla. Bangladecor dorozattú zatte. Bangladece dawat diye de. Ziín ICC r giyé asé, mabala asé, beggín Bangladece muúntu táikke dé tolla. Aijja zodi ki Bangladece kes híyan no saitó, aijja zodi ki Bangladece kes híyan no goittó, toi kes hontú óito? Rohingyar koumoré endilla gorí zulum goijjé, endilla gorí zulum goijjé, ére de Bormaye sain no goré. Bormaye sain no goré. Toi Bormaye sain no goillé Borma, toi Bormaye nize húde nize baze hoór. Añí ki buli hoilé giyar bútore no. ICC r bútore añí sain no di, ICC añár loi hono baze hoddá nai. Toi Bormare ICC sáza di no faitto, kessú gorí no faitto. Zodi ki Bangladec no táito. Aijja hé Bangladec táiye. Rohingya edugún elagóla, edugún tanatani, ziín onora tonzim ókkol loi tanatani dór, folana tonzim, dosana tonzim, o tonzim, e tonzim, Bangladecor mazé un kuri, ute gom no, ite gom. In kongori goittá, Bangladece zodi beggúnore gíra de felaito, héçe fottí góre góre cek rakito, kongori goittá? Ki gorí faittá? Ki óle tanatani goittá? Aijja hé Bangladec, hé zomin, hé koum, íbare ken añára salute no goijjum? Íbare ken añára salam no diyum? Íbare ken añára cúkuriya no goijjum? Beggúne de asé yián ammare hámica cúkuriya adai goríba buli ummid gorá zar. Hár zone Bangladecor de asé mani Sheikh Ma Hasinare yó de asé mani ki bole Prime Minister Ma Hasinare yó cúkuriya goró. Tarar government ore, tarar koumore, tarar decittare, yiántu asó, yiántu cúkuriya goró. Dec bidecor mazé tarar koumore onora lob faiba, añára lob faiyum, tarare añára cúkuriya goijjum. Kiyólla tara, tarar dec loi taallukat asé de tolla. Zena niki one ekkán decor mazé asó, motor onottu onor farar mazé onor farar taallukat asé. Onor farar mazé one uggúa kol goille motor onor farar bútore óit fare uggúa gór batái no faribo. Yá yó endilla mabala. Hétolla beggún loi añára mili zuli tákiyum. Añára beggúnore izzot goríyum. Zetará añárare raikké tarare añára cúkuriya adai goijjum. Zetará añáralla modot gorér, hás gorí ze Bangladec an asé, híyanore añára hámica salute goijjum, izzot goijjum. Añára tarare hotá hoití, tarar babute hotá hoití, hámica tarare cúkuriya adai gorí hotá hoiyum. Acá gorí de onora buzí faijjó, Bangladece añárare hon hon dhákottu modot gorér hoddé yián. Ar no goittó buli, no goittó buli, hono ek dhákottu kessú no óito. Hono ek dhák. Lori uddá no faitto Rohingya, lori. Bana, óde de agor dhoilla duri faittam de. Yurobor mazé óde ere kes hoçé kulito. Hono mazé zaiyóre kes an kuli faitto de. Ar Rohingya de asé, hoilla guri de asé, añára tonzim, folana tonzim, dosana tonzim, Bangladecor mazé loicomo gorer de, e de asé body builder boner de, in nam hon guri ditta? Nam uddá duri no faitta. Beggúnor bútore baniyóre rakí dito buli. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Incállah beggúne cúkuriya adai goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.